compárame. Cuando hagas el amor, compárame. Y sus cables de leña, compárame. Cuando sientas amor, también compárame. Qué chulos son los musicales de Gail esa noche. Cuando estés junto a él, también compárame. Compárame. Estamos dando misa, estamos pues apenas calentando motores. Este bonito programa, señoras y señores. Continuamos avanzando en esta bonita ocasión. Vamos a empezar a bailar en vivo. Me canso, gancho. Que suene cumbia. Con sus trompetas y sus cables de leña, no. Iniciamos el sabor. Dale bonito. Con sus trompetas y sus cables, con sus trompetas y sus cables de leña, no. Me canso, gancho. Así es como vamos. Con una cumbia loca. ¡Ay, qué loca! Vamos iniciando, amores y niños. Estamos iniciando. Gente de la esperanza. Sí, señor. Así es como iniciamos, niños. Con sus trompetas y sus cables de leña, no. Me canso, gancho. Vamos a bailar, dice. ¿Cómo se llama la cumbia? Se llama la famosa cumbia loca. Con sus trompetas y sus cables de leña, no. Me canso, gancho. Vengan los efectos. Que vengan los efectos. Y dice. Con sus trompetas y sus cables de leña, no. Vamos a iniciar, mi niño. Se llama la cumbia loca. Un pedacito. Un pedacito, niño. Ya está. Se va la cumbia. La cumbia. Me canso, ganso. Con sus trompetas y sus cables de leña, no. Con sus trompetas y sus cables de leña, no. Destroyer. Pero vamos con los temas.
Bueno, pues continuamos avanzando. Recuerda que apenas estamos